Nasyonal, asin iba pa, Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong Bareta. Marhay na aga mga tugang Merkulis po ngunyan, Hulyo 16 sa bulan kaya 2025. Ini po ang Bareta alas 7. Ating kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Enot sa headlines ito yung darakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. Mga barangay sa rayong lugar sakop kan free wifi for all sigun sa DICT Bicol. Gobyerno lokal kan Legazpi City pigiinguwa na maging libre ang rabies vaccine para sa mga nakagat nin ayamoikos asin iba pang hayop. DSWD Bicol padagos ang pagkikipagtabangan sa lokal na gobyerno kan Legazpi City para sa implementasyon kan milk feeding program. Disaster Preparedness and Response Recovery Plan padagos na pigigibo kan DILG Bicol. Sa lado nasyonal, 66% ko nga Pinoy gustong hampangon ni VP Sara an impeachment case sigon sa survey kan SWS. Diretso kan Pilipinas sa West Philippine Sea da isusuko kan gobyerno. Impeachment trial dapat na ipadagos sa 20th Congress para patunayan ni VP Sara Duterte na inosente siya. Bureau of Immigration nagpatanid kontra love scam asin trabaho sa ibang nasyon. Sa mga bareta sa ibang nasyon headlines, World Health Organization pigrekomendar na ang Lenacapavir bilang bagong protection kontra sa HIV. Baretang Sports, Yumir Marshall lawos ang laban sa undercard fight kay kasabay kan Pacquiao Barrios fight. Yan ang headlines. Yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sakop kang programang Free Wi-Fi for All kan Department of Information and Communications Technology o DICT ang mga barangay para matauanin access sa internet service maski sa inaparte kang Bicol Region. Ina naging payag ni Engineer Odin Rafael Ariola, Engineer Rick and DICT Bicol as in focal person para sa Free Wi-Fi for All project sa entrevista kan DCGB News. Dahil namang ginagaypuhan ni anuman na resolusyon o request ang mga barangay dahil nakapalaman sa programa na makapag-establish nin free wifi site sa gabos na barangay sa Albay. Nasa pipeline na ini for implementation ngunya na taon as naghalat na sana na ibabaan pondo gikan sa Department of Budget and Management. It doesn't matter po kung saan, kung nasa urban place o nasa rural. Pero mahalaga po talaga na malagyan natin ng free wifi. Ay yung mga nasa ng kagraray, bigyan natin ng internet access. Kasi alam na natin na sobrang halaga ng internet ngayon. Opo. Ayon nga sa ating presidenting si BBM, internet is not a privilege anymore. It is already a necessity. Ang tingog ni Engineer Odin Rafael Ariola kan DICT Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pigiinguwa kan gobyerno lokal kan syudad nin Legazpi na maging libre ang rabies vaccine sa mga mabibiktima nin kagat nin ayam asin iba pang hayop. Ini ang pigaasikaso kan administrasyon ngunyan ni Alcalde Hisham Ismail base man sa naging tugon ni dating Mayor ako Bicol Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. dahil sa saro sa nagiging problema kan mga nagiging biktima nin kagat nin ayam asin ikos iyo ang kawaranin vaccine sa city government. Ang pangataman sa salud, ang saro sa priority program kan Legazpi City Government na si Alcalde Ismail, sarong registered nurse. Sigun sa Alcalde, pigiinguan niyang mabugtakan nin pondo o budget ang human anti-rabies vaccine, tanganing siguradong magagamit o makakagamit ang syudad na itataong libre sa mga constituentes. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Nakikipagtabangan ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa gobyerno lokal kan Legazpi City para sa implementasyon kan milk feeding program. Sa impormasyon kan DCGB News, nakaabot na sa opisina kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi ang letter request kan ahensya tanganing magkaigwa nin formal na pagpirma nin Memorandum of Understanding para sa nasabing programa. Kamautang kay ni na may busol ang marhay na salud kan mga aki para sa marhay na edukasyon kung kaya planong maipromotir ang milk feeding program sa mga barangay. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos na pigigibo kan Department of Interior and Local Government o DILG Bicol ang Disaster Preparedness and Response and Recovery Plan o DPRRP Reinforcing Readiness on Earthquake Resilience DILG Region 5 Contingency Planning Training Course na pinuunan kasuhapon Hulyo 15 asin madurar sa Hulyo 18 sa DILG Bicol Training Hall. Ang aktibidad, ang pigigibo kaibahan ang Office of the Civil Defense Bicol, kung sain maawot kaini na mapakusog ang preparasyon kan ahensya para sa mga scenarios nin linog. Sigun sa DILG Bicol, ang capacity building activity pinartisiparan nin mga personahes hali sa regional as in provincial offices kan ahensya. Kaibahan naman ang DILG Bicol Program Managers as in DILG Focal Persons, tangani mas mapakusog pa an sa indang competencies, pati naman maadalan ang mga kaipuhan para ma-refine o makagibo nin localized earthquake contingency plan. Sa ibang baretang lokal, siniguro ni DILG Local Government Operation Officer o LGOO6, Glenn Berses, ang makusog na pagtatabangan asin relasyon sa tao kan sa iyang ahensya asin lokal na gobyerno kan Daragalbay. Inanaging payag ni Berses kan formal nining mag-courtesy call sa opisina ni Mayor Victor Pirete. Si Berses hali sa banwaan kan man ito asin iyon ang maserbing municipal DILG officer sa banwang Daraga kasalida ni Mary Beth Basquinas na ibinalyuman sa siyudad ng Legazpi. Ang reassignment order sa rigudon ka mga opisyal kan DILG nagluwas pa kan Hulyo 1 pero dahil sa nagkakanigong transition epektibo na maponsinda sa bagong destino ngunyan daw Hulyo 16. Piglalaw man na makapresentar man si Berses sampang ka mga miyembro kan Sangguniang Bayan kan Daragalbay. Dai pa makataonin formal na komento ang Department of Interior and Local Government o DILG Albay manungod sa ginibong eleksyon sa minority leader kan Sangguniang Panlalawigan kan Albay kan nakaaging aldaw. Sigon kay DILG Albay OIC Director Rebecca Britannico. Sa entrevista kan DCGB News, kaipuhan niya mo unang mahiling ang nakapalaman sa indang Internal Rules and Procedures o IRP. Dagdag pa niya, nakaipuhan niyaman ang personal as indirektang konsultasyon hali sa sanggunian, manungudigdi, tanganing maisihan niya ang sa indang IRP bago makapagtaonin formal na abiso ang sanggunian sa mga kahaputan ninda. Sinabi pa niya na bago makapagpaluwas nin komento o giya sa mga opisyal, dapat malinaw sa iya asin sa masimbag kaining legal officer kan DILG Albay kung ano ang basihan kan sanggunian sa pagpili kan majority asin minority floor leader. Ang pahayag ni Britannico, katakod kan ginibong pagkakailihir kay 1st District Board Member Carol Ziga bilang minority floor leader sa ibong kan pagiging parte kaini kan mayoriya o majority party kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Ipinangapudan kan Legazpi City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa mga miyembros kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi na magpasar ng ordinansa o resolusyon na magkapataw ng penalidad sa mga personang nagtataon ng limos o kwarta sa mga badyaw na nagbabalaw-bagaw sa syudad. Inanaging pahayag ni Social Welfare Officer Tri Lea Daet na nagkaigwa na sindanin lakdang may kinaraman sa anti-mendicancy ordinance alagad. Ini nakaabot sana sa primerong pagdangog kasi natapos na ang termino kan 16th Sangguniang
ang panlungsod kan Legazpi City kanagayong Hunyo 30 ngunya na taon. Dahil ang digdi hinagad niya sa minaturukaw pa sa ng miyembros kan 17th sangguniang panglungsod na may padagos initanganing mapatawan lugod ng penalidad ang mga nagdilimu sa mga badyaw. Importante na sabing lakdang dahil sa lado kan CSWDO dahil nasindang magaginibo sa presensya ka mga badyaw dahil apisar kan sa edang paginguwa na makaingganyar na matawan in livelihood intervention, matawan in pamasahe tanganing makauli sa senda mga kanya-kanyang lugar sa Zamboanga, Lanao, Asinhulo, Sulu, ini pigsayumahan kan mga badyaw. Kasabay kay ni sinasabi na parte na kang kultura ka mga badyaw na magburubalyo nin lugar kaya target ang mga syudad na ang presensya ka mga tao 24 oras. Ipinairarom sa surveillance activity kan Provincial Veterinary Office sa pamamayo ni Dr. Pancho Melia ang Barangay Bacolod sa Libon Albay sa pagsasabing may nakaabot na notisiya sa iyang opisina na dakol ang mga buhing ayam kung saan may nakagat na asin nagadan sa nasabing lugar. Sinabi ni Melia na pag-abot sa mga lagalag na ayam ang in charge sa pagreparo kaini iyo ang veterinary office kung kaya nagkakaigwanin aksyon ang nasabing opisina. Sangunya nakikipagtabangan ang nasabing opisina sa mga opisyal kan barangay para siguruho na masolusyonan ang problema sa mga lagalag na ayam. Mag-uli every other week si First District Representative Crisel Lagman para riparuhon ang sa iyang mga konstituente sa Premier Distrito kan Albay. Ini ang pahayag ang kongresista sa iyang mga suportadores matapos na mag-uli man ang gaadini kanagaging aldaw matapos ng 2 simanang pagtinir sa kaywasan ni Manila. Magiramduman na nagpromesa si Congresswoman Crisel sa iyang mga suportadores na ingwahon niyang makauli ng GAD kada 2 simana para personal na mariparo ang mga kinagaypuan na asikasuhon sa iyang distrito. Sigon sa kongresista, mas marhay na personal niyang mahiling ang gabos kaysa sa mga report sana kan sa iyang mga staff dahil personal man na magiging approach niya kung ano pa man pwedeng aksyonan sa Premier Distrito kan Albay. Sa iyang pag-uli, tulos niyang binisita ang Isla San Miguel asin nagatindir sa mga aktibidades duman asin kaurunon ang mga lideres asin mga barangay officials tanganing madangog kung ano man ang sa indang mga kinagaypuan sa barangay. Nagbisita man siya sa Banwaan Kamalulipot bilang pakisumaraw sa Lubid Festival. Binisita man niya ang Lagman Legislative Building asin nakauron si Vice Alcalde Glendong Bungao kan Tabaco City. Nagbayag man ni kaugmaan si Congresswoman Crisel na mahiling ang mga asin maka-istorya ang mga dati niyang pag-iriba asin nakatrabaho sa serbisyo publiko. Bilog na 3,740 barangay sa rehiyon Bicol ang naka-establishir nin fire brigades sigon kay Bureau of Fire Protection o BFP Bicol Director, Fire Senior Superintendent Aquiles Santiago. Sigon kay Santiago, ang mga nasabing fire brigades, pigaapod na Community Fire Auxiliary Groups o CFAG o CFAG na pig-training kan ahensya para maging preparado sa pagsimbag sa fire alarms sa barangay. Dagdag pa kan opisyal na ang mga CFAG igwa ng Community Fire Protection Plan o CFPP na parte kan oplan ligtas na pamayanan kan ahensya na sarong localized strategy na minukna kan mga municipal fire stations sa pakikipag-koordinar sa mga opisyalis di barangay. Tinaawan doon man ni Santiago na dahilan ta mas aram kan CFAG an sa indang lugar, kaya nindang makapagresponde tulos sa mga insidente asin kon magibo nindang mamanihar an kasulo bago mag-abot ang fire truck. Magiging advantageous ini dahil mababawasan ang danyos kan mga maapektaran. Naglalao man si Santiago na ang mga municipal asin city officials magpapadagos ang suporta sa mga fire stations asin brigades sa saindang komunidad. Yan ang tanto laog sa top priority kan administrasyon ni Alcalde Jan Trinidad kan uwas albay ang paghanap nin maray na source nin tubig ginomon o potable water na makakasupply sa mga barangay Kambusak, Saban asin Mangga. Ini ang mga barangay na pagtukaw kan lambang termino nin alkalde pigdudulok na marisulbiran. Dahilan sa kadepisilan sa tubig na pipiritan ng mga residentes na magbakal nin tubig dahil sa kawaran nin water system na tultol. Ang solamenteng piglalao na source kang Banwaan Kanuwas, iyon na sa barangay Balugo, Narayong Marhay. Enot kaya nagkaigo naman yung pagtilipon ang mga kapitanes del barangay sa uwas, kay banan si Mayor Jan Trinidad, tanganing mesiyan niya kung ano ang mga problemang kinagaypuan na matawan ng prioridad kan lokal na gobyerno.
Ipinaluwas na kan Libon Trade, Tourism, Cultural and Investment Office ang mga aktibidades para sa pagselebrar kan Libon Paroy Festival 2025 sa Libon, Albay. Sigun sa opisyal na Facebook post, kan ahensya, madurara ang aktibidad sa Hulyo 19 sa Hulyo 26 ngunya na taon. Sa enot man aldaw kan aktibidad, gigibuhon ang opening kan 2025 Libon Paroy Festival sa paaginin banal na misa alas 4 nin hapon, opening ceremony alas 6 nin banggi, asin Mayor's Night alas 8 nin pagkabanggi. Highlight man sa selebrasyon, ang pasiraman alauna nin hapon sa Hulyo 21 Youth and LGBTQ Night, as in Senior Citizens Night sa Hulyo 22, Street Dance Competition sa Hulyo 23, as in Elementary as in Secondary Drum and Lyre Competition, pati na ang Procession of Saints sa Hulyo 24. Mientras nagigibuhon man sa Hulyo 25, ang Diana as in Baraylehan, mantang Mr. and Mrs. Night sa ultimong aldaw kan selebrasyon. Hinibo kan Bakakay Municipal Agriculture Office o Bakakay MAU, kaibanan ang lokal na gobyerno, kan munisipyo, pati na ang Bakakay Municipal Police Station na free the turtle activity sa kadagatang kanigang Bakakay Albay kan nakaging aldaw. Sigon sa impormasyon na paabot ni MAU Officer Angeli Buella kan sa DCGB News, ang sarong green sea turtle na binuhian sarong babae may curved carapace length na 84 centimeters, curved carapace width na 78 centimeters, sin may gabat na 80 kilos kung saan natrap ini sa sarong fish coral sa barangay Igang. Evicton Overman ini kan sarong residentes kanasabing barangay sa ahensya kan Hulyo 13. Basado pa sa impormasyon, nakuha ini na marahayang kamugtakan kung kaya tulos man ining binuhian sa nasabing kadagatan para may balik sa sayang natural na habitat. Inanunsyo kan Bicol University College of Business, Economics and Management o BUCBEM na pano na o wara ng slots sa gabos na pigo-presir na kurso kan departamento para sa presenteng academic year. Sigun ini sa pinaluwas na abiso kan BUCBEM sa opisyal na Facebook page kan Bicol University na permado kan din na si Dr. Dimson Rivero. Katakod ka ini nagpaabot manin pasasalamat ang departamento sa mga estudyante na nagpahiling nin interes sa saindang mga pigo-presir na programa para sa academic year 2025 to 2026. Magatugang primerong partiyang kang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa singkamugtagang kang panahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakaharaling sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa bareta natin sa lado nasyonal, kadaklang ka mga Pilipino nagtutubod na dapat hampangon ni Vice President Sara Duterte ang impeachment case kontra sa iya sigon sa survey kan Social Weather Station o SWS. Sa June 25 to 29 survey, 66% kamangay napot ang pabor sa pahayag na kaipuhan ng pangon ni Vice Presidente Sara Duterte ang mga kasong impeachment tanganing masimbag niya ang gabos na sahot may kinalaman sa mga kaso ng korupsyon kontra sa iya. 19% ang bako pabor, mantang 15% ang sigurado, ani sisimbag o undecided. Pinakalangkaw ang suporta sa Metro Manila kung saan 76% ang pabor, sinundan kan Balance Luzon 69%, as in Visayas 67%. Pinakababa ang suporta sa Mindanao na may 55% sana na nag-uyon na dapat ang pangon kang Vice Presidente ang kaso. Nainatanyog ang gobyerno sa padagos na pag-itsapuera kan China sa arbitral ruling na nagbababor sa Pilipinas sa diretso sa West Philippine Sea. Kasunod ini kan pahayag kan Chinese Ministry na sarong pidasong papel sana ang desisyon na ipinagselebrar kan Pilipinas kan Hulyo 12. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na sarong trayumpo sa Pilipinas ang desisyon kan arbitral tribunal asin pinag-uorgulyo ka nasyon sa bilog na kinaban ang trayumpo matapos ipaglaban ang diretso sa West Philippine Sea. Tinawan ni doon ni Castro na maski ano pa man ang paghiling kan China sa naipangganang desisyon dahil ini isusuko kan gobyerno asin ipaglalaban ang diretso ka nasyon sa mga teritoryong pirit na pigklamar kan China. Dagdag pa ni Castro na nagtaram na sina Defense Secretary Gilbert Chodoro asin Department of Foreign Affairs Secretary Therese Lazaro asin magkakanigo sa nang ipag-orgulyo sa bilog na kinaban ang trayumpo kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi pa niyang day isusuko ni PBBM ang diretso ka nasyon asin kan mga namamanwaan maski kiisay paman. Dapat na ilawos ang impeachment trial sa 20th Congress para mapurbaran ni Vice President Sara Duterte na inosente siya sa mga kasong isinangat kay ni kontra sa iya. Ini man ang naging pahayag ni Senador Raffy Tulfo. Sinabi niyang mas magayon na oportunidad ini para maklear ni VP Sara ang pangaran niya sa pagi kang pagdepensa niya sa impeachment. Kung sangon niyan, pigsasabi kang Vice Presidente na inosente siya, mas maray na probaran niya ini sa pagi kang trial. Sigung pa kay Tulfo, dahil na dapat pang kwestiyonon ang jurisdiksyon kan Senado sa 20th Congress sa impeachment trial laban kay Duterte. Nagpatanid ang Bureau of Immigration o BI kontra sa bagong klase ng romance scam hub sa ibang nasyon na may peking job offer as in target ang mga Pilipino. Kasunod ini kan pagkaka-rescue sa sarong 24 o 24 anyos na lalaki gikan sa Phnom Penh, Cambodia. Sigon sa biktima, sinugo siyang magsagin-sagin na wrong message text as in kakarinyohon ang biktima sa paay kan mga social as in dating media platform arog kan Tinder. Guminibo man siya nin dai mababa sa tulong peking profile nin babae para maloko ang target na biktima. Istorya pa kan biktima na kapag hababaan performance niya o kulang sa 15 na oras ang work shift,
pigrarapado siya sa payo o pigagamitan ng stand baton para takuton siya. Sinabi kan BI na bako ini ordinaryong online scam, kundi mga full-blown operation na konektado sa human trafficking. Bako man sa nakwarta ang nawawara sa biktima, kundi ginuyod pa sa questionabling deal. Kaya hinagad ni BI Commissioner Joel Anthony Viado sa publiko na mantinidong marikmat asin maingat dahil ang human trafficking nakatago sa likod mga online job offer. Inabisuhan niyaman ang mga Pilipino na beripikaron ang mga oportunidad sa trabaho asin i-report tulos sa mga otoridad ang anuman na makadudang aktibidad. Nagtutubod si Zambales Representative J. Kung Ho na ang pag-itaas kan trust rating ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa survey kan Social Weather Station SWS, patunay na bako ini sarong lame duck president. Sinabi niyang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. mantinidong makusog, epektibo asin compassionate na leader. Base sa resulta kan survey kan SWS, ang trust rating ni Marcos nagitaas gikan sa 36% kan Abril, 38% kan Mayo asin 48% kan Hunyo. Minidbid man ni Kung Hun ang pagitaas kan trust rating ni late Representative Ferdinand Martin Romualdez gikan sa 23% kan Abril, 26% kan Mayo asin 34% kan Hunyo. Dagdag pa ni Kung Hun na ang pamayo kan Kamara de Representantes iyong principal na kalyado ni Presidente Marcos sa Kongreso kung kaya magkakalaom ang Presidente kay Speaker Romualdez para ma-realisar ang sa iyang bisyon asin mga programa. Sa kaparehong survey nagitaas man ang trust rating kan Kamara gikan sa 34% kan Abril, 49% kan Mayo asin 57% kan Hunyo. Ipinahayag ni Manila 6th District Representative Bienvenido Benny Abante na kadaklan kan mga kongresista gusto nin charter change. Maging siya, suportado ang pagkakaigwanin constitutional reform o tsa-tsa sa nasyon. Pangeno talaga digdi ang economic provisions na importanteng marhay sigun pa sa kongresista. Sinabi niyang kung ang charter change mangyayari sa first year kan 20th Congress, tibaad may oras pa. Sinabi pa niyang sa hiling niya, kadaklan sa mga kongresista gusto nin charter change, alagad dai niya aram kung ano ang nasa isip kan mga senador, may kinaaraman digdi. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, rekomendado kan World Health Organization o WHO ang paggamit ni Lenacapavir sarong injectable drug na pigtutudok 2 beses sa sarong taon bilang epektibong pangontra sa HIV infection. Ginibon anunsyo sa International AIDS Conference sa Kigali, Rwanda karo sarong bulan matapos aprobaran kan US FDA ang bulong nagibo sa Gilead Sciences. Sigon kay WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus namantangan HIV vaccine mantinidong mailyas ang Lenacapavir ang masunod man na bagay para digding. Bigla daw man nadakulang tabang ini sa mga dai nagkasunod sa oral daw na pag-inom ng bulong o nadedepisilan dahil sa stigma asing kakulangan sa akses sa bulong. Napagaraman na ang Lenacapavir kaibanan sa klase nin bulong na pigapod na capsid inhibitors asin napatunayan na haros 100% na epektibo sa pagpugol sa HIV base man sa maiwasan na clinical trials ka nagkaaging taon. Baretang sports, padagos ang laban kan Pinoy Olympian na si Yumir Marshall. Kasabay kan pigaabangan na Pacquiao Barrios fight sa Hulyo 20. Enot na nakasalang na lalabanan ni Marshall ang Mexican boxer na si Alexis Gaitan sa irarom kan undercard fight. Alagad paglihis kan aldaw, inanunsyo ni Gaitan na nagka-injury siya kaya dagos nang uminatras sa laban. Siring man, isinalida kay Gaitan ang US boxer na si Bernard Joseph. Dahilan digdi, dagos pa man giraray na nakatalaan na laban ni Marshall sa 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Sa professional boxing, mas dakol na laban ang inagihan ni Joseph, napugol ang 11 wins asin 2 losses. Sa ngunyan, igwanang o sa 11 gana, 5 ang nagibo niyang ganahon sa paagi ni knockout. Pagatukan sa kamugtagang ng panahon, uyaman po ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Pag-asa, please come in. Marahil na aga po sa mga paraang tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. So, cloud cluster digdi sa
west kang Luzon, kaso hapon naging saro na siyang low pressure area. So kasubagong aga ang sentro kaining nasabing LPA pigkakalkulutang nasa distansyang 975 kilometers east kang southeastern Luzon. Ini nasa kadagatan pa, asinan sa iyang trough o so extension. Iyo po ang nagdadaraki madampog na kalangitan sa dakulang parte kana sa tuyang nasyon. Asin igwaman na kumbaga combined effect ini nga southwest monsoon o habagat na padagos man na nakakaapektar sa ibang parte kana sa tuyang nasyon. Ining LPA halangkaw ang tsansa niya na maging sarong tropical depression sa masunod na 24 oras, kaya padagos po na mag-antabay sa mga abiso na pigpapaluwas kana ahensya manungod po digdi sa na unambitan tang LPA. So digdi sa Kabikulan lauman niya tuan na madampog na kalangitan asin kalat-kalat na pag-uran sa bilog na maghapon asin lauman tayan sundong weekend. Posible manggiraray kitang maka-experience ki sharing na panahon dahil nga ni sa duwang weather system na nakakaapektar sa tuyang kapalibutan. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 24, pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 30 degrees Celsius. So although igwa kitang LPA digdi sa laog kang par, wala pa man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan, lauban sa naang banayat, sagkod sa moderatong pag-ukol na sa tuyang kadagatan sa tuyang estimated wave height nasa 0.6 sundong 2.1 meters. So yan lang po sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pali po dito sa Pag-asa Diaz de Legazpi, Jaime Bordales po sa Diwat Manahay na Aga. Thank you very much, Jim. Mga tugang yun na po ang kabilugan kan alas 7 mga bareta. Dinipransing kinalap sa DCGB News bisa nakalis na 12 oras. Pangarang kasto ang nakatuwang sa pagsurat ka ng mga bareta, Jenny Machiboylaran at si Nicole Ann Gloriani. Larto Technical, kasabay nato dyan si Chief Ramir Tanay, sa manas to pong OGT, si Casey Tanay, from CSP Sinabwa. And siyempre kasabay taman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Pangarang po kambilog na tropa ka Mega Force Patrol, hello kay Benji Dapogi. Benji Hili nakaantabay, siya rin man si Jerry Thomas, sa kabas pong nagantabay sa 79 kilo ay sa bitang ka mga radyo, sa DCGB YouTube channel, asin sa DCGB Live App, man sa DCGB News Online Facebook page, siya rin dyan sa WGB Tabaco 106.9 FM. Happy Fiesta sa Malilipot, Happy Lubid Festival. Kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balog. Ako po si Mardilad Dahing Iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon. Masunod na pagkalipas lang